Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Paradusa ndawe yaitali tisanabwere pano kuzazukuta nkhani zosiyana-siyana. Ndikulandireni ku program ya lero ya Gwede sitinathawe tilipo ntchito zinangochuluka tichite izi koma tabwera kuti tipitirize kuzukuta nkhani zimene zikuchitika mdziko muno. Timathokoza kuti makhala pamenepo kuyitsatira program ineyi ya Gwedegwede komanso maprogramu ena osiyana-siyana pano pa television. Ndi Selina Dumbula mundilole tiwalandire bambo Steve Kono Banda amene alizungulira dzikoli lero abwerera mu studio. Mati mutani anyamarai gamoyi ndiwaja ntoliro kwachemeratu anthu kufasa ku State House kutenga filimu ya Chuck Norris kwauza apule khade apa monere filimu ya Chuck Norris ana ndi chinjinga Delta Force One mene ndi chinjinga jija amapitirira adani ndi amaza chipanga chonchi ndi marusa mabomba awiri kuphulitsa magawo adani awiri ndi pamalira no nyimbo nyimbo yo season jani koma thalazi waja doliro ndi wina apule mukauze kuti tikujambuleni mutaika jacket apa mukutuluka nyumba mukafika pachiseko cha galimo munene kuti gamwe ndiwaja ntoliro kampeni ya Zigabu wasai osiyana alipoti mavota ambiri ngachi Nyamata yapanga apule azipanga za Chinyamata alowe momwemo Sobano apule aja ni muntu wankulu patizina zake ulatapanga za Chinyamata sizingatheke ndichifukwa chake anabweresa running mate wawo wa Chinyamata ngati mukufuna zinthu za Chinyamata mukakhale pasi ndamumba mukaone kuti kodi tipanga motani za Chinyamatazi apulewa talemekeze zina zake tikhanga ndi za mulalo koma ndizobweresa chitonzo kwa iwo waja ntoliro ndi chani mwamvesa nyimboyo inatanthuzidwa molakwika mukutenga chinthu cholakwikacho kumuza president wa dziko muli ndi people over politics muli ndi eyes on the ball manje anyamarai gamwe ndiwaja ntoliro ndiwaja ntoliro ali voice ya bwino ali voice ya bwino zinaveka bwino zinaveka bwino ndiwaja ntoliro di chifukwa ku opposition ndakujala ntoliro opposition kutukwana na opposition kodi mwatani ino ndawi yatakale iyi UTM kuthira na maundi DPP ndi chani kodi akula DPP kunyoza akabambi akula UTM kunyoza DPP kodi mupanga chani opposition tuno akakhala UDF nayo kuithira fire DPP kodi kampeni muzikamba zimenezo basu ndizichani analephera opposition imeneyi inalephera kuuza anthu kuti akalembetse mu nthawi yake opposition imeneyi inakanika kugwirizana kupanga mgwirizano opposition imeneyi molomoti onse akhale kuti akuona nyama imodzi yotaphendani koma kumenyana nyama yasanaphe kutukwana na ukhaukha kunyoza na ukhaukha kodi njani mabali kantunu zinthuzi chinthuchi ngati mutazaluze musananene maoti atibera muzayambe kayi mwaziyang'ana nokha komwe mwachokera ndi zomwe mukupanga sindinaonepo ine pa dziko lapasi opposition akumanyozana ukhaukhatasani masiku 18 kaya ngati kuti tikavoti kutembereredwa chani ndi chani kwenikweni opposition imalimbana ndi boma ikuyenera kumalimbana ndi zombesa chisomo nokha simulimbana koma wapita masonkhano akandenewo awa apangeti ma-interview anenewo anyoza sizikupindulirani sikupindulirani ukaona ose mwina ndi ma-Joyce Banda okha ndamene sakamba za munthu sakukamba zawa koma enawa athirani fire ndi Dr. Uso okhaso amene simungaona akamba za ena akumanena kuti ine ndikazalowa ndizatengawa kusankha kwabwino komano pakati pa UDF DPP UTM zipani zoziwika bwino zimenezi
zomwe zinakanika panga mgwirizano koma nde nakasipatiza zonse zinachoka pamodzi ndi banja lobalalika DPP inachoka mu UDF UDF inachoka mu DPP akuziwana komano mwamba zinthu kwawo akuziwana mwamba zinthu kwawo akung'alula kwa basi akulankhula adali momo musasuse akuziwa zomwe zikuchitika akamati anthu akuba mboma anthu akuba sakunena kuti kubande MCP akatazimbaise mawu akuba ndipo muli mbava ndipo yo akazalo wazamanga mbava zonse koma tizone ife takhati kunena pano kuti anthu mboma amoloka kugwideka ntchito ndikosapatsa chidwi ndikosasangalatsa mapeto ake komwe amaoneka ngati mtsogoleri ngatilephera ona amapanga zinthu zokuti azambaitse zinthu apange zokuti iwowo achite bwino zasai ziko lotani nde akupitiriza ndipo munthu jali mphafu munasangalala mpaka na umamvera machilipi mavn iwo sakuopa bali posakata akafika kuti kodi awa atuwati mphamvu pano pakuloyera atumusa anthu ausi ndipo ausi abashaini kwa basi ausi abashaini anainyamula kapeni period ausi ainyamulatu ndipo akupita naye ndipo anthu amaderera anthu amaona ngati kuti iyayi koma amene abwera ali ndi style yawo abwera ndi zawe yomwe abwera naye kunena kuti kodi ine ndipanga motani ine nditani yamawiso stop ikuoneka kuti tu ndi approach yabwino ndi approach yabwino chifukwa chokuti mumakhala kuti boma limodzi mukuyimba kangapo so sungapange pano pamene masiku asalapo sungapange sonkhano malo amodzi ndi kuti ukhala kuti kubetsa ukuyena kuti uyime apo ndi ndi style yake iwo alibe malole sungaone kuti anthu atenga malole apita nawo apo anthu akumakapeza pa training center pomwepo alankhula ende anthu akumatani akumabwera chomwe anthu amaseka kumanena kunena kuti iyayi ndi wa drama so anthu samadziwa kuti ndali mchani mumachiutsa kudelera munthu komano pandali umakhala pasi ndikuona kuti kodi chomwe ndingakopera anthu ndi chani kupatula maphunziro awo akugwiritsa ntchito luso lawo lija lomwe amapanga lija so anthu akumapita tikaone manganya tikaone bamba kasikolo tikaone akavina zotani akatani mapeto ake akumva mfundo zomwe iwo aja akulankhula kudzera mu drama ija kudzera mu kuvina kuja anthu akutolapo kena kake chifukwa pa chisankhopa pali anthu ena omwe sanapange chisankho tavotera ndani amene aja akaona zomwe akumachita zija akaona kuti mastailo ausi ndi awa tikatani akunena chani akutenga kutani akupita nazo anayenda madera tcholo mulanje komwe kunali anthu opya kupita chilazulu kunali anthu pali pose kumadikirira mpaka na munthu amene musamuderere musamuderere faketi malero opposition idapanga zofoyira tizikuzani chilungamo mudapanga nokha kuti mukhale wiki kugawana ka Southern Region kano zipanika 6 kaya zingati mapeto ake kunyoza laso lokanoka kuti kodi ndishaniso na so zoma banga usizicha musazidelere koma olombuta maseka kuti olo drama zalo drama yomweyo akugirisa chiro kama kaka moto ndipo sangasiye kuvina awo izo sangasiye kuvina ndi vidabi kama limphapo kwa muntu kubanga misonkhano koma yenda zichintu chopheka kulankhula fundo izi kulankhula kukaima apa kulankhula 30 minutes kutani sichintu chopheka zimakanika anthu koma ma independent candidate kulibetu mmozi ndizero vanzida kuti koma amatiye basi kapena mina ndiya anthu akonda kwambiri kaya mwina nde kuti usapanga kampeni akalowa musavuta 10 million adapereka koma nakati ndalama zo ndi zawo ndufulu wawo alowa mwina musavuta kuzoti mboma nanga chimwe sapangira kampeni chani koma nanga sindrama ndi yawo omwina kapena ndiya chino yomwe akufuna mwina ndiya chinunu kapena kulibe wima paye kapena boda panga kampeni mida kudikira twix ya salai kapena mwina ndiya unakuka ni mawiso stop kampeni ndi Dr. Chakwera amene akupanga DPP IUTM IUDF Dr. Michael Usi PDP nongoiva chipangeni launch sidatuluke kuti abali ndi maplani iyamba pose baba tiona ndio tiona koma osewa enawa asalawa palibe chuma utani maka awa uyima paokha ba president uyima paokha kuti ndi ankaperekera 10 million koma poti ndufulu wawo ndi drama zawo mwina kapena kuli makona kupanga za ujeni za ma internet mu ujeni wa baka ndale background sana mizani ndale background internet sifota otakhala ndimakuza ndi pano otakhala ndi molalo ya tundu wanji pa social media sizavota
Kaulini masapota kunja sizavota pa MoneyGram. Ezo muzizibira kawina ajamba lemba zabwino zayo yali kunja sura zafuta pa MoneyGram muzibida background muzibida background muzika vina background Jacob Zuma stara ndio mwe jaba ngausi sana izunguze uje sana izunguze ANC ndani ni background atodziwa ndani amadziwa anthu ndo mamavota koma tonse tipite tikavote ndufulu wanu mabisho bakaloleka dane nakuti pawoipawo mukasankhe kowipa kwa bwino chabwino amen pawoipawo mukasankhe kowipa kwa bwino koma kumala kulidwa kukatolika chabwino ti pingo akasoma sewera pawoipawo mukasankhe kowipa kwa bwino defeyo maloba tibati banyabulosiwo mukasankhe banyabulosiwo wa bwino mmozi wa bwino banyabulosiwo kutayamba kale ngati zake ndizomwezo basi ndi nyengo yache amaderera anthu amuthalika kuni misonkhano sachita iya kuoneka mphamvu mulibe atuluka muthalika ndi chikoka chodabwitsa amuthalika nkhale ali ndi zaka 85 atuluka anani misonkhano kunzuzu akupita anayimba chamunchewu lilongwe mzimba jenda mpaka nokafika nzuzu ndubanga sonkhano paliso mawese stop tour ina marakhala kupanga siyana ndi zomwe anthu ena amafalitsa especially ma media team amene ali kuchipani cholamula amene amona ngati kuti kusaduluka kwa Mutharika kwa iwo ndi advantage zapeza kuti kutuluka kwa Mutharika okay kuti atawaona Mutharika kagazidwe kwawo ndi kasharp akulankhula zinthu zokuti mind yawo ubongo wawo ukudziwa sana foke mubongo akudziwa nyuma fotokoza chuma chizama ngama kuti even kuyima akuyima more than 30 minutes so izoti munthu ali ndi mphamvube pandali sungadelere munthu munanena sokalamba zitikuzidziwa ndife izinakuza kuti zokuti akula muzidziwa dini timadziwa ndife amene tili ma TV kunyumba amene tili ma phone m'manja koma anthu akumudzi alibe nazo chomwe amadziwa iwowo nchokuti sopo adali 40 kwacha zaka 6 zapitazo sopo adali 100 kwacha mafuta ophika anali 1.2 zaka 6 zapitazo maloba ndi 14,000 zokuti ino ake ndo wankulusatani sana alibe nazo pake ndimanena kuti MCP idapekisa yokha ngati kuti amalawi azona ngati DPP ndi madolo anthu adayichosa DPP idali ndi zovuta zambiri nthawi kwa basi so munthu mkazi kuti ena akakulanda iweyo walandidwa ndi amene ali nawaja mkazi jaso akambe kumaona kuti akumabola munanga chifukwa cha zinthu mene zakhalira instead kuti chipani chija chidzifalisa nkhani zabwino zonena kuti kodi ifeyo tipanga zotani zimalimbana ati zili mtimu yo ati media team koma media team ukayiona it's just about propaganda media team simenera kuti zili mbana ndi kukula kwa Mutharika sakuchoka paka mabawo yo aja choma kuendera kumachita akulitse mfundo ukhala kuti kodi mfundo president wathu wakamba zotani and mumapeza anthu amene ali nzeru odziwa kulemba chichewa chabwino chitumbuka chabwino English chabwino payekhatha kuipanga digest nkhani icha ndikufotokoza za mfundo za chipaniso zandi kukalemba kuti alero satuluka lero adwala zimene zija zimabweretsa anthu kudana ndi mtsogoleri wanu amene amona ngati kuti achakwera ndi amene akutuma anyamatatu amene achawa zimapangitsa kuti anthu adanebe ndi chipani chanu moloma kuti inuyo muone kuti lero president wathu aukapanga kodi akamati waja ntoliro tikometsere pati imene yoyo ndiye media team yomwe imayenera kuti izikhalira simumongotenga wina aliyese fa kuli ma media team ena kuti amalemba chinthu ndi munthu mmodzi ena abasa mango apatsata zifanisani sizimayenda choncho mukuyenera kuti mupfunzire tikati media team cha Traore president wa ku Burkina Faso ndi dictator ni munthu wankhazi nene chilungamo ni president oti amene ndifuta apa president wakutanga amene ndifuta amene ndobwino bwino koma media team yake imampanga polish ngati ni munthu wabwino pa dziko lapansi
zomulembera mutuyo mulembera wapanga chakuti zokuti akupanga anthu nkhanza panopa constitution anayimisa kulibe panopa akuti apitizabe for 5 years zimene zijaza tusakuyang'ana kulibe dictator maziko amasanalamulira anthu kulemba zabwino nditisaoleka ndi chifukwa chake ali ndi media team yabwino media team ina yomwe ina the best media team inali ya Malemu Chilima media ya Malemu Chilima atafika kumene adapangitsa Malemu Chilima ja kupita patali kungulitsa munthu Malemu Chilima kumapanga concentrate za munthu wawoyo lero walankha chakuti tichipanga polish banji anthu akanyoza samalimbana kumabwezera kunyoza kuti mwamvesese amakhala kunena kuti kodi ife yono mena anyozeramu ife tichilandira bwanji tichifotokoze chinthu chija chikhale chabwino tagonjetse endi mumasankha anthu kuti azitenga uthenga wanu kupita kugulu siwina liyese mumatha kulemba anthu omwe ali atsikana okongola kungowaveka pa social media paja anthu ena amatsatira atsikana fajo okongola kula nyamata ena amapangidwa fotokoza bwino mumakhala okay imwe muzipanga zanu ife tizingokupasana uthenga muzitipangira post uthenga wamwe message ya president asaja bokaona kongola kwake kuja akona so bokaona kuoneka bwino kwa nyamata uja tukutonyoza koma lero tamanga chipatala kujeni kunthalire chipatala chithandiza modern mwampasa panga post mumpasa drama zipita kunyanja azika jabuso uja hazi komenda ndimona zile uthenga uja so kupita yese amene ngakhale nkhope ya media team timasakha tuoneka media team yo media agent komanso munthu amene akunyoza timayenera kuti timuchose sitikuyenera kuti tikhale naye vuto lake lokuti zonsezi zikubwera chifukwa chokuti anyamata ena amaona ngati kutuluka kwa Mutharika kusatuluka kwa Mutharika ndikuti akuyenera kunyoza ndikuti dzina lake akuyalipira patsogolo amayipitsa kuganiza kulapika nde munthu uja watuluka tsopano nde munthu uja watuluka ndi anthu ajano akadatuluka nde mwayambano so amati amati akafunga kuti anyoza munthu uja akadatuluke anthu amapita ndi mpokomo kwambi kuti asimatituluka munthu ivitika muone chifukwa kuti the way umapangira hando iye pangayisidala kuti anthu aja umatenga mmalolero okay kamwe ya malole kapasiko manapita sankhani yabwino chipani china chonse chimatenga anthu balole pazifukwa zomveka ndi pazifukwa zosamveka MCP imatenga anthu balole UDF imatenga anthu balole UTM imatenga anthu balole ndipo akachipanga kani komanso kukwera malole modelo imatenga anthu balole pazifukwa wani mukukapanga usonkhano kuli Longwe kuli mamembers ena amafuna apite kumeneko amene ali member wa MCP wachigawo kadi MP wadera lina lake kadi kumpeni afuna anena aperekeze apite akamve kuti president akuti chani atenga anthu mulole chimodzimodzi DPP president wawo akubwera akayima pamalo amodzi atengaso anthu mulole ndipo anthu asabatire kuti atenga anthu mulole chipani china chilichonse chimatenga anthu mulole kakupanga launch Central Region campaign Central Region uthenga ufike mu Central Region simukapanga anthu okha muliro ngwene sika Central Region komano mukatenga anthu akunjinji kumene mukatenga anthu akukasungu kumene mukatenga anthu akuta mpanga convince munthu wakwere mulole ndenkhaniyo imeneyo nkhaniyo magola patipo mpanga convince kuti akwere mulole mutsopano ndikuti chipandi chanu icho ndi madolo tu basi chifukwa ine sungati pake unganditenge kuno mapita nando kuliro ine sungati pake pamene popo koma ngati umwakwanisa kumpanga convince munthu kwera lole tiye ndikuzamusiya ndikuti chipandi icho ndi madolo chipandi chake samala miziki chimatenga kumene pazifukwa zomveka ndi pazifukwa zosamveka varuka kuti akamvere chisosha kulakula kwa mtundu mene ndipese na media team onse DPP UTM mutengere kandawe akagulitsani wanuyo zonena zoti mugulitse wanu noti kunyoza munthu wina mukamamunyoza mumampatsa molalo anthu azimsaka kuti anthu amamva ife mukatinyoza anthu akwera kupita munisipiti tikamuone nokuti kuti yapo chani ndinoonatu anena kuti satuluka tikaone kuti akatuluka akanena kuti chani tuka so muone kuti kodi simatani okay anthu akulimbana ndi amumba samabwezera amumba just concentrating pa zinthu zawo amangotusa mawu amangotusa about eyes on the ball chikoka kumangobwera ICP okhaokha kulimbana ndi amumba samabwezera media team inene yonse yomwe imanyoza yakunezi wamvesesa amangoti eyes on the ball kupeza kuti iwo ajadzira amangopita patsogolo mpaka lero kakhala linde kulana kakhala kuti amachedwa ndi kubwezera bwezi atapita patali izizi zomwe mamedia team akuyenera kuphunzira una tikati media team olama akuluakulu osogolera media team yo amainvesta tikati media team kupangidwa misiyuzi la media yo ma community radios
social media yoseyo izikubatsirana umati kuti uthenga omwe tidalero apresident thawe campaign tipange motani apange zinthu zotani osati kutukwana mukatukwana muthalika ati media timotukwana muthalika ndapindula kuti dzachani lero tigulisa MP wakuti okay tigulise ni MP wathu wakuti tikapeza MP wathu makuti chakuti kuona bila kunyoza nzao ndili machitika ndimecho mwana zoda mamu matu malemba moyo wanzao kuti mtembo sasa basi tikapume okay ithere pompo tabwi chigawo chachiwiri cha program ya gwede kupitiriza nkhani zimene tabwera nazo nthawi ino ndiyandali nkhani zake zizungukhala momwemo ndizomwezo melanenera mabishop onena kuti maoli bawo mukasankhe koipa mmodzi ndi ufulu wanu mukavuta nokha kusokalo pitani lero mukatisheti mawatisheti pitani mukamvere kudozolapika koma mutasakwakamizeni kuti mukavoterawa nokha mupange chisankho chomwe chili choyenerera udani opatsirana ayi pokavota aliyense akavotera amene akutani akumfuna iye chabwino tipitirire nkhani yathu amumba abwera ndi stayilo yomayitana wanthu kuti afunse mafunso pa msonkhano ndi zinthu zomwe anthu anadabwa nazo iyi ndi style imodzi yomwe abwera nayo iwo afitopiko mumba khala limit wa Dr. Chakwera timakamba kuti ukakhala kuti la limit umwene nawenso mabweresa amene ali abwino maideas omwe angathe kuthandizani kuti mukathe kupeza mavoti kukopera anthu pa chisankho chomwe chikubweracho la limit a president ako amathamanga uku nawenso mwene amathamanga ndi idea ina yabwino yoti a president akupita nduku iweyo kubweraso ndina chimavuta kwambiri inoyo kuti anthu andali ampatse munthu mpata afuse funso lopweteka mwaonapo ma press briefing angapo kuti anthu ankhani kuti afuse munthu kumaopsezedwa koma iwowa pa msonkhano ndikunena kuti ndikufuna kuti mubwere mudzafuse mafunso amene amakuphinja ndi mtima kwanu asakhale ovala chinthu chachipanda akavala chachipanda azooneka ngati zatumada si chinthu chamasewera munthu wandali kupanga zimenezozo panali wina amanati ayi ndi mafunso anga ndochepa anamuza no pitiriza anthu afusa mafunso okhuza kani nkhani yokhuza maphunziro ofusa nkhani yakukwera mitengo kwa zinthu ofusa zinthu zomwe zikuwakhuza kani nkhani ya ulimi kani nkhani yotani ata afusa mboti inuyo kupereka mpata kwa anthu simumaopa akuti ineyo sindimaopa komano ntchito yanga ndiyotumikira anthu kodi anthu akuganiza titenge uthenga wawo tikakonza zimenezo osati kuno kwa anthu akuno tiabweretsere uthenga zimene zisizimatani sizimagwira imeneyo ndekupanga engage ino anthu amene mufuna kuti msatani muzavotere ni mastyle onena kuti osewa azipaniwa akuyenera kumapanga mopanda mantha aziona kuti anthu aja muli nawo so wandale amene amakhala kuti ali limodzi ndi anthu amakhala kuti anthu aja akumumvetsa zomwe enawa akuyenera sawatani atengere apart from kukauza fundo zanu timakhala kumapanganso engage asinkatenga style ya maiko azungu amakonda zimenezozo kuti kodi anthu afuse mafunso otani anthu akampeni anthu akampenera motani anthu atani ndeti kamakamba kuti people over politics njanidiyo ndimene so anthu ena akamaoneka ngati kuti tikukamba za iwowo iye amakonda kukamba za amumu koma chifukwa chokuti akupanga zomwe anthu timayenera kupanga anthu andale amayenera kutani kupanga so ngati wandale akupanga engage anthu osaopa funso ndikuyankha unena kuti okay mina funso linali ndikafufuze kayi koma ndikuyankhani zimenezo ndizofunikazo imene public service delivery ndimeneyo so ifeyo zokuti wandale wina wake chifukwa choti akungokamba zake zolubwalubwa wamatempaso ngati uyo ifeyo tinena za wina aliyense amene tikuona kuti akupanga zinthu zoti athandize anthu tikamba za chipani china chiyonse manifesto yawo pano timakapa ife tinena iwo angati apanga chinthu choti apanga engage anthu apanga chinthu chabwino ndi phunziro kwa andale nonse kandiwe kansala makhansala m'maderamo
kumanani ndi anthu mafumu mufuna tipanjani akufuse ni mafuso kandi okhuza inu yakuti mumaledzera kwambiri akuzeni akita mulinde akazisikisi akita mukaita kutasa mabanja eni akufuseni ali ndi matanthu kuli kuti kuwina ndabwera ine khasa wa fusani mbiri yonse yoyipa yomwe anthu amanena ya ine ndikuwatheni pano ndikwazi kuthandizani kuti mukawine chisankho ine ndine MP ndabwera kuno ndakhala MP wanu ndakanika pati tandiuzeni ndendikuuzeni chifukwa chomwe chinakanikira chinthu ichi kuti mwina tikonzenso ndisitayime mukubera kuchoka kwa amumba yomwe apanga ndimeneyoyo zabwino kwambiri ndayamikire zimene zikuenda kutani ndipo andale ena makhasa ma MP ma president tengera ndisitayime imeneyi muwapange ingenja anthu kuti zikuenda kutani chabwino akulu kuli ndalama kunja kuno zipani zichita zinthu zodabwitsa madaba kuti kodi inu makampeni materials awa makobiri akuonekawa azitenga kuti anthu ndalama ngakhale amanena kuti kulibe mahandouts komabe mahandouts amaperekedwa mu njira ya kaguleni lanchi transport ndalama azitikupasan handouts koma ndi ndalama timwagule lanchi fana kukhazikani pa tikuziwa chimene mukuchita zipani zili materials kwa basi abale kwaprintilwa zinthu nde anyamata oyimba kudya makobiri kwa basi oyang'anira zipani za ndale kuli lamulo la political party act ya 2018 yomwe limanena kuti candidate kapena chipani chikuyenera panga declare kunena komwe zikutenga ndalama zawo ngati zikupitirira ndalama zo 1 million chifukwa ndalewa olo anthu okamafunsa kuti ndalama mukusenga kuti amati anthu achifundo atipatsa nde akudandaula awawa kunena kuti azipani awawa register of political parties iwa akunena kuti azipani sakunena sakupanga declare kuti ndalama zawo akuzenga kuti kuti olo donation wapatsa ndani chifukwa zimathandiza zimene zijazi malamulo alipo ndithu kunena kuti chipani kapena munthu akuyenera kunena kuti ine ndalama zanga zimwe ndipangira kampeni koma pangira chipani china chilichonse chomwe chakambako koma ndalama nde mukuziona materials mukuzitenga mukuwaona ukafunsa amene kuti anthu akufuna kwabwino ndetimafuati zoti anthu akufuna kwabwino uli ndani chifukwa chomwe chimachitika politics sitisana mizani apa ineyo ngati simupereka kachinthu kundale mumongovina musapeze mukakhala ambasada ndingaona madasi omwewe ku DPP amene akakhale maambasada kwaziwa kale ndipo kusosa kuja sabako ndachita kale foda amapereka chithandizo kuja kuchipani ku UTM amakakhale mabodi chair akazatenga boma amakakhale maambasada ndi unakuziziwa kale list nechitika kale ku UTM kwa amayi chimodzimodzi amene amakhala patsogolo osati kuvina pafupi ndi chisikaya ndamene akupanga donation ndamafuna aone kuti kodi donation iyi ikubwera in a good faith chifukwa chomwe chimachitika zipani zichi zimapatsana maudindo pokuti awa anatithandiza azalondolozeswa anthuwo bwinobwino chake zimapatsana ndalama kuti maudindo kuti awa anatithandiza patseni contract uyu anatithandiza zomwe zimaoneka kuti ndimakhala ngati mbali yakatangale amene mukatchula lero ndolizo kupereka chithandizo kukumaoneka ngati mbali yakatangale ndi akatchula lerolo pakubisako akuopa kuti mawu akadzapa sa contract zizadziwa kuti chakuti chakuti koma kubisa cholinga kuti mawu azidzaoneka ngati anthu aja apeza contract nja mwanjira yoyenerera koma kumbaliko atathandiza chani atathandiza chipani ndi mmene zimatani zimakhalira ndeno tipemphe kuti zipanizi mutanena kunena kuti kodi ndalama tikuzitenga kuti fandi zothandiza ku nkhani yokuti yamawa maudindo ena anthu amapatsidwa mati uyu alibe kuthekera koma chifukwa chokuti amapereka ndalama kuchipani chabwino awawawa amathandiza chipani politics ndi investment ndipo ndimanena kuti mukamapempha ma MP wa mmaderamo makhasa chomwe atakazawina choyambirira ndikubwezera zinthu zako ndingaononge gosal yanga kukuthandizani pakampeni pano kumadya kunyumba kwanga komamwe ati daily alipo mumakadya phala la soya daily ndikugaza kuti ndalama zozozeka ndikazawa kwazata azafuna kubwezera amalawi tikuena sinteka gazino kwathu tikamapempha mapitano zoti chili kukodera kulibe chifukwa cha zimenezoso koma asazipani nenani oti ndalama mukuzenga kuti tidziwe kuti mawa maudindowa asizakhala obwezerana kuti awa adatithandiza abada koma sizingachitike chimalize choncho chifukwa cha nthawi sizingatheke asadani aujedi chimalize ausi akubabwera timaziyani mapalabozi ati wanangoponya mwala ndio mamweka wewe azati mufuna mutifufuze ni mfuno momwe ari mukati pakudia mutifufuze wewe na kuti mutifufuze ni mfuno momwe ni kuru momwe ere ukuru momwe
anyamata naka maimba usivo vita mundireke ndikuteke kwani ini anyamata ngemwe yake ndiwaja ntoliro koma iliko chito watalizira bwino chabwino tiwalize njo tatokoza kuti mabwerako koma tibwauza atu tipena mwina program izikhayi kuvute fachi mthamanganso ndi ndawo ya kampeni ino koma tikapeza mpata chonchi tizesetsa kuti ya tikhale pano tikuziwitseni nkhani zimene zichita thokoza kuti mwatirizi kuti nkhani zathu za lero kumaliza motero program ya lero yagwedegwede tiyamike kuti mnayi pamenepo kuyitsatira program ineyi pa makina tinali ndi Jonas Maele, pa kamera Marasa Chiumia komanso Maxwell Frank. Ine ndi Selina Dumbula otizikutira nkhani mwa nthawi zonse bambo Stephen Banda pitizani kuonera maprogram ena otsatira tapita gwede pomudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.